Vhune vho ira dzina ḽine ḽa ri Vho Malungundu Music Festival. Hafhanoni ṋamusi ri khou lavhelela zwithu zwinzhi nga maanḓa ngauri ri na artist dzo vhalaho, ri na artist dzi ngaho vho Malume Thembi, ri na artist dzi ngaho vho Malondolo. Ndi vhathu vhane vha kha ḓi ḓo performa, ra dovha ra vha na dzi artist dzine dza khou ḓo performa live. Dzi live performance ri na vhathu vha ngaho vho Colbert Mukwevho, vho Khakhathi, vho Burning Doctor. Ri khou lavhelela uri hu ḓo vha na electricity nyana, ri khou nyaga u electrifya stage tshashu ra ita zwithu zwine zwa vha zwa vhukuma ri tshi khou mvumvusa vhathu. Ri na ri na dzi artist dziṅwe dzine arali ra nga sedza ri na artist dza Venrap, ho vha na dzi crew nyana dzo ḓaho dza performa u fana na FNB crew, ha vha na crew i nonga ya vho Lufuno, ha ḓa ha dzhena vho Dark Face. Zwa ḓi sumbedza uri muzika hoyunoni wo balantsea ngori ri tshi khou amba zwino na vhathu vha ngaho vho Adziambei Band kha muzika wa kale wa sialala vho vha hone, na vhathu vha ngaho vho Matsheka vho vha no khou ṱoḓa u performa nga muzika wa tshikale, nga zwithu zwa kale zwi no fanaho na dzi mbila, zwi fanaho na vho lugube, zwi hone zwiṅwe zwi no vhidzwa upfhi ndi dzi dende. Havho vhathu vha khou ḓo performa zwithu zwo raloho.